Şu anda Tospik kaçıyor. Kaplumbağa kaçıyor. Cemre arkasından gidiyor. Biraz önce yürümüyordu. Yürümediği için Cemre çok üzülmüştü. Şimdi yürüdüğünü görünce arkasından gidiyor. Cemre o ne? Gidiyor. Tospik. Bak nasıl gidiyor Cemre. Bak biraz önce görmemişti, bak şimdi görüyoruz. Yavaş anneciğim. Yavaş Cemre. Uyandık. Merhaba Tospik. Uyandık. Tospik merhaba. Anne çocuk diyor. Sen çok tatlı bir Tospik'sin. Diyor. Evet. Uyandık. Tuttum. Şimdi düşersin ama bak dur. Tospik yine kaçtı. Yine içine kaçtı. Yuvasına girdi yine. Cemre.